Ay amagraman. Ay amagraman. Anda yella umagraman? Iwi. Aǧa ad fetḥeɣ yiwet tsemmaḍt. Xaṭer ma tleḥḥuḍ akkagi, ḥaca tisemmaḍin i yelhan. Lxaṭer n wid iḥemmlen ddunit. Ih, d asdegdeg-awen. D zzbib a mimmi, d zzbib. Azul akk fell-awen. Agulleɣ di Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥkimen deg akken llan. Gulleɣ si Tizi Wezzu alamma d Akfadu, ur ḥkimen deg akken llan. Wa nerreẓ wala neknu. Ay yif-it ddeɛwessu, wala anda i ttqewwiden icifan. Ha? Ad nerreẓ wala neknu, ay mettif ddeɛwessu, wala anda ttceyyiten icifan, wala anda ttqewwiden icifan, wala anda ttqewwiden les kabran, wala anda ttceyyiten ikabranen. Gulleɣ di Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥkimen deg akken llan, ur teḥkimem deg akken tellam. A les KDS, ay ixabiten, ay arraw n leḥram, a wid ifkan afus ɣef tmurt taqbaylit, a wid ittcekkimen, a wid iferḥen mi ara walin tamurt taqbaylit tenṭer, a wid ay ixeddaɛen n Rebbi, ay ixeddaɛen leɛnaya taqbaylit, a ccmayet. Gulleɣ di Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur teḥkimem deg akken tellam, a ccmaytin. Ad rrẓeɣ wala ad knuɣ, yif-it ddeɛwessu, wala anda tettqewwidem a ccifan, wala anda tettqewwidem i ccifan. Inɛel ddin n Rebbi-nwen, ay amagraman, mmekti-d ma tecfam. Tamurt taqbaylit truḥ akk deg-sent. Truḥ akk, truḥ, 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 truḥ. Anwa tt-isruḥen d arraw-is, anwa tt-irekḍen d arraw-is, anwa tt-yeččan d arraw-is, anwa tt-yerran à genoux d arraw-is, anwa tt-isxeṣren d arraw-is, anwa i yefkan afus ad terɣ d arraw-is, anwa i iɛemmden i txessarin d arraw-is, anwa i ikerhen gma-s d Iqbayliyen, anwa i ikerhen ayla-s d Iqbayliyen. Donc, ay atmaten, nekkni mačči akkagi i d-nufa imawlan-nneɣ, mačči akkagi i d-nufa lejdud-nneɣ. Ad ken-ixdeɛ Rebbi, ay ixeddaɛen, deg wasmi d-tekkrem, ḥaca dagi d ccɣel-nwen. Nekkni mačči akka i nga, mačči akka i nxeddem, mačči akka i, amek i s-qqaren akkenni, i nettwali ddunit. Donc, kunwi s Iqbayliyen akken tellam, donc, ah non, non. Oui, je sais. Salut, ça va ? Ah, je suis en train de faire un live, donc. Je suis en direct. Merci, bonjour à vous aussi. Au revoir. Donc, atmaten, ay Iqbayliyen, akken i wen-d-nniɣ, acḥal, acḥal, acḥal lɛibad yellan bɣan ad xedmen lewqam di teqbaylit, ur ten-teǧǧim ara. Acḥal n yergazen i nesɛa, ur ten-teǧǧim ara ad xedmen. Muqlet ass-agi, les intellectuels, les intellectuels i d-tessufeɣ Lezzayer. Les intellectuels-nneɣ, ar ass-a n wussan, yiwen ur d-yenṭiq ara deg-sen. Nesɛa zeɛma, nesɛa des gens yeɣran, ifehmen, i izemren ad ɣ-d-sfehmen un triangle du feu. Amek alarmi i tekker tmes-agi, ma s iḍumman neɣ s teqraɛtin neɣ d asraɣ i tt-sserɣen? Yiwen deg-sen ur d-yenṭiq ara, aucun intellectuel i nesɛa ur d-yenṭiq ara. Mačči d achanteur ara tlummem ad d-yenṭeq, mačči d achanteur ara tlummem neɣ d afootballeur ara tlummem. Ad tlummem les intellectuels i nesɛa di tmurt taqbaylit anda llan. Ayɣer d arumi ara iwalin un documentaire i d-ixdem yiwen uqcic s Facebook, ad d-yefk les idées-ines? Ayɣer mačči d abɛaḍ n Yeqbayliyen yeɣran d acu i d times, amek i tesker tmes? Ayen mačči d aqbayli, un officier i yesɛeddan l'armée d officier, yeẓra belli ça existe, tella la poudre-agi, yeẓra belli zemren ad sekren times, llant les capsules, ɣran-tent nutni, wid akk yellan di l'armée, les officiers, d Iqbayliyen, ṭṭfen akka des casernes, llan, zemren ass-agi ad d-fken ṛṛay-nsen, ad iṭṭef Facebook-ines, ad ig Ṛebbi d tafellaqt, ma lukan ad k-inin ad k-nefk axxam, ur d-hedder ara, ad tqebleḍ. Lukan ad k-inin, ad k-nesserɣ yemma-k, ad k-nernu iṣurdiyen, ad s-tiniḍ ih. Donc, ha nesserɣen-ak yemma-k ihi, a l'intellectuel, anti d yemma-k, mačči d yemma-k-nni kan i k-id-isɛan. D taqbaylit, d tagi yerɣan akka i d yemma-k, a yiwen ccmata. Les intellectuels i nesɛa, les intellectuels ar ass-a n wussan, ar ass-a n wussan, ara ttwaliɣ, par exemple, ifen-ten, ifen-ten wid ur neɣri ara. Par exemple, walaɣ yiwen, leɛmer yekcim ar lakul, yesserɣ drapeau imaziɣen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ayɣer? Parce que ulac wa s-isfehmen. Ur yeɣri ara. C'est un repris de justice. Akka i d-yenna d'ailleurs, nek repris de justice. C'est un repris de justice. Yesserɣ drapeau imaziɣen. Tella yiwet nniḍen, yiwet la vache qui rit, yelli-s n Naɛima Ṣalḥi diɣen, dagi di Fransa neɣ anda tettili, wellah ma ẓriɣ, tesserɣ diɣ drapeau imaziɣen. Diɣ d lɛibad ur neɣri ara wigi, d lɛibad ur sɛin ara deg uqerray-nsen, parce que ulac wa ten-isseɣren, ulac wa sen-isfehmen, ulac wa sen-isfehmen. Axaṭer les intellectuels i nesɛa nekni xubbten. Mačči d les chanteurs ufaga n llum. D ṣṣeḥ, la chanteur, d netta i ɣ-iṭṭfen patrimoine. Chanteur, c'est grâce à lui. Ass-agi ma d-iniɣ, par exemple, ayen asefru-agi n Si Muḥ Umḥend i d-wwiɣ akka, gguleɣ di Tizi Wezzu armi d Akfadu, c'est un patrimoine yeqqim-aɣ-id. Ma d-adreḍ taɣect n Sliman Ɛazem, am unṭas mi ara yeḥṣel, ma teddmeḍ-t-id ad yenṣel, ma teǧǧiḍ ulac deg-s, neɣ am akken abuqal mi ara yenɣel, ma terfeḍ-t-id s leɛqel, ad tafeḍ ulac deg-s. Tu vois, des choses comme ça, i tmeslayen, wigi d ṣṣeḥ, ǧǧan-aɣ-id lehdur, ǧǧan-aɣ-id imeslayen, d ayen ara yeqqimen deg umezruy, meɛna les intellectuels-agi ilaq ad d-gren iman-nsen. Aṭas i yeɣran i tmurt taqbaylit. Mi ara waliɣ akka, les universités, les universitaires akk, neɣ wid yesɛan akk les licences, les ingénieurs, tout ça, d tamurt, teččur tmurt taqbaylit. Ad truḥeḍ dagi ɣer Fransa, kra n win ad d-temmagreḍ, ad tafeḍ yesɛa le bac plus 5. Dinna i tmurt kif kif, sɛan akk les diplômes, nwala-ten d iqemqumen akk, zemren ad d-inin, ad d-hedren, ala. Ur d-qqaren ara, susmen, yiwen deg-sen ur d-ixdim ara aucun live. Nekk ad ken-lummeɣ, ayɣer ad ken-lummeɣ? Axaṭer tamurt taqbaylit teḥwaǧ-iken ass-agi. Teḥwaǧ-iken ass-agi, ama telliḍ agriculteur, ama telliḍ d ingénieur n lebni, ama telliḍ txeddmeḍ la météo, ama telliḍ, ayɣer ur tesfehmeḍ? Aṭas i nesɛa les météorologues, ɣran di Wehran, ɣran un peu partout. C'est des gens, d iqbayliyen, ɣran, ssnen d acu d la météo, ad iruḥ ar ccix lǧameɛ, ad iẓẓal ṣṣalat listiqsaf-nni neɣ asmi-s, temnik-nni-nsen, ur ittsetḥi, ur ittneḥcam, alors que yeẓra belli d lekdeb, yeẓra belli d lxerṭi, meɛna ad issusem, ur d-ihedder ara. Kunwi d ccmayet, kunwi ad tawim ddeɛwessu. Ma yella ass-agi kečč tgerrzeḍ, azekka d arraw-ik ara ixellṣen, a yiwen ccmata. Xas teǧǧiḍ-as-d la villa, teǧǧiḍ-as-d takeṛṛust, mi mmi-k-nni ma yella ulac deg uqerru-s, 3 yam, 4 yam, kullec ad iruḥ. Ad truḥ tkeṛṛust-nni, ad iruḥ wexxam-nni, ad d-yeggri, ḥaca ayen i s-tefkiḍ ɣer uqerruy-is ara d-yawi. Mačči d axxam ma tuɣeḍ-as-t, neɣ d takeṛṛust ma tuɣeḍ-as-t, ara s-d-yeqqimen. Ad s-d-yeqqim wayen ara s-tefkeḍ ɣer uqerruy-is. Donc arraw-ik mačči d mmi-k kan, les Kabyles kamel. Bac akken ad d-neggur azekka, ur yettɣullu wa, mačči ma teɣriḍ i yiman-ik. Ur qqaren ara medden d lekdeb ad yili yiwen yeɣra i yiman-is. Jamais yella yiwen yeɣra i yiman-is kan. Ayɣer? Parce que mačči yiwen ccix i k-isseɣren, i widak i k-isseɣren diɣen takit, ur k-sseɣren ara i yiman-ik kan. Sseɣren-k bac akken ad tesseɣreḍ, bac ad d-tefkeḍ, bac ad d-tiniḍ, akken i k-sseɣren nutni. Donc, ay Iqbayliyen, bon, lamma leqraya, tella leqraya, tella leqraya. Neẓra aṭas, aṭas, par exemple, lukan ad d-ihḍer Maǧid Butmer, wa d-ihḍer Ccix Arezqi, ad naf belli d Ccix Arezqi i yesɛan aṭas les vues wala Maǧid Butmer. Ɣer dagi ad d-iniɣ la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, anda newweḍ teswiɛt, anda d-neggra, anda d-neggra ay atmaten, win ara iheddren ɣef wayen ulac, ɣef lxerṭi, ɣef l'abstrait, ɣef l'imaginaire, luk d win ara iheddren ɣef les sciences, win ara iheddren ɣef la physique, ɣef la chimie, ur yesɛi ara wa t-id-ismeḥsen. Anda nessaweḍ, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, akka nuɣal a ddeɛwessu, akka nuɣal s la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ara nessexsi times, s la ilaha illallah, Muḥemmed, s Allahu Akbar, ara nessexsi times, s la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ara nemmet, s la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ara nekcem lǧennet, s la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ara nečč aɣrum, s la ilaha, mi d lekdeb ay atmaten d lxerṭi. Bac ad teččeḍ aɣrum d azedgan, ilaq ad tesɛuḍ ifassen-ik umsen. C'est avec des mains sales qu'on mange le pain blanc. C'est pas avec la ilaha illallah neɣ bismillah. D lekdeb. Ad ken-ttkellixeɣ neɣ ncallah. Neɣ ad d-yefk Rebbi, ur k-d-ittak ara Rebbi ma ur tḥerkeḍ ara. Tamurt taqbaylit ass-agi terɣa, terɣa, truḥ akk. Ma yella ur nekkir ara, mačči d Rebbi ara tt-id-isekren, mačči d Rebbi ara wen-d-ifken, mačči d lǧameɛ. Wigi yemmuten akka, mmuten, d aɛerbuben-agi d-iwwin lislam i ten-yenɣan. S la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah-agi mmuten, s lislam-agi mmuten. Lukan ulac lislam ur nreqq ara, lukan ulac iɛerbuben ur nreqq ara. Vive tamurt taqbaylit, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tikkelt nniḍen.